Noj qab nyob zoo txog rau cov pog cov yawg cov niam thiab cov txiv cov tub cov nyab sawv daws. Ua ntu no vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo muaj lub dag lub zog. Ua lub niag sij hawm no ces twb ze ze lub niag sij hawm uas nplej siav siav lawm es tej niam tej txiv tej tub tej nyab ces twb yuav npaj tej me cuab yeej cuab tam yuav mus hlais tej me nplej liaj nplej teb coj los mus tso rau hauv tej vaj tej tsev. Twb ho ze ze lub niag paj tsiab peb caug lawm ces twb ho yuav mus npaj lub me paj tsiab peb caug. Es tej tub tej ntxhais ces ho twb yuav npaj nyiaj mus yuav tej me khaub ncaws tshiab tshiab uas ntxim ntxim siab coj los mus npaj peb Hmoob lub niag paj tsiab peb caug. Es yuav mus kav kiab kav khwv es yuav mus pov pob ua kev lom zem. Ho tej pog tej yawg ces yog mus ua tsis tau teb lawm ces yuav nyob hauv tsev zov vaj zov tsev, yuav pub qaib pub npua rauv taws sov swb so rau hauv tej vaj tej tsev tos tej tub tej nyab. Es zoo siab hnub no uas kuv npaj tau ib zaj neej neeg muaj qhov tu siab, muaj qhov chim siab thiab txaj muag sib xyaw pes ntxaws nyob rau hauv yuav muab tham tuaj rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Uas yog thaum lub sij hawm mus hlais nplej es yuav muab qhib ntawm yus ib sab yuav tau mloog nrog yus hlais nplej. Uas yog cov pog cov yawg uas yog mus ua tsis tau teb nyob hauv vaj hauv tsev los yuav tau muab qhib tso ntawm rooj los yog nqa rau ntawm yus tej hnab ris hnab tsho es yuav hais dab neeg rau yus mloog. Laug lub hnub kom tsis txhob ntev ntev yuav tos tej tub tej, thiaj tsis laj laj tos tej tub tej nyab. Uas zoo siab hnub no kuv npaj zaj dab neeg no los yog zaj neej neeg no tuaj rau peb sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog es cia seb kuv ho yuav muab tham tau li cas nawb. Muaj ib niam txiv lawv nyob rau niag zos ntawd mas lub niag zos ntawd ces cov pog cov yawg cov niam cov txiv lawv twb nyob ntev ntev los lawm. Ces tej me qab zej hauv zos ib cag ob ncig tsis deb tsis ze ntawd ces twb muab ua liaj ua teb, ces twb ciaj quav poj quav pwm tag ces mus ua ces tsuas yog zoo tej me teb pob kws nplaum, tej me qos ntoo me ntsis me ntsis lawm xwb ces tej teb nplej tej los ua ces yeej tsis zoo lawm. Ces lawv lub niag zos ntawd ces ho muaj ib niam txiv, ib niam txiv ntawd ces nws ho yug tau ob tug tub, ho yug tau ob tug ntxhais, tab sis ob tug tub yog ob tug hlob, ho ob tug ntxhais ces ho yog ob tug yau lawm. Tab sis tus tub hlob no ces nws ho yug tau peb tug ntxhais xwb, ho tus tub yau ces lub sij hawm ntawd nws ho yug tau, nws tseem yug tau ib tug tub xwb, ces ho tsis tau muaj cov yau thiab na. Tab sis mas ob tug ntxhais no ces yog ob tug yau, ces ob tug yau ib tug kuj mus xub mus yuav txiv ces nws lub neej kuj muaj me tub me nyuam lawm, ho ib tug no ces nws yuav lawm thiab tab sis mas tsis tau muaj me tub me nyuam. Ho tus tub ntawd no ces nws yug tau peb tus ntxhais li uas hais ntawd, tab sis tus ntxhais hlob ces nws twb yuav txiv lawm thiab. Nyob txog li xyoo ntawd ces tsis muaj tej av uas yuav zoo ua teb nplej nyob ze lawm. Lub niag sij hawm ntawd uas yog lawv lub zos ntawd no ces ntawm lawv qaum zos ntawd uas npuas rau sab hnub tuaj ces muaj ib lub laj roob loj loj ntev ntev siab siab laug rau puag pem ub puag nram ub lawm. Ces lub niag roob ntawd sab nraud no ces nws tseem yog tshuav hav zoov nuj txeeg ntsuab xwb xiab xwb. Cov pog cov yawg cov niam cov txiv lawv ho tsis tau mus ua teb rau sab nraud. Yeej vim hais tias lub niag sij hawm ntawd ces tej niag hav zoov hav tsuag ntawd nws tseem muaj dab muaj ntxoog. Yog cov txiv neej uas mus laij hav zoov tua nas tua noog tej no ces yog mus tsawg txog li ib ob leeg xwb ces yeej tsis tau luag mus li na. Mus ces tsis ncaj poj ntxoog hem los yeej pom hneev tsov lauj, yeej hnov tsov quaj, ces yeej tsis tau luag kiag li na lub niag sij hawm ntawd. Ces phab niag roob sab nraud no ces cov niam txiv pej xeem cov niam cov txiv lawv thiaj li tsis tau mus ua teb yeej vim tias tsis tau luag no. Ces mus ces yuav tsum yog mus coob yim thiaj li tau luag, lawv thiaj li tsis mus ces thiaj tshuav zaj hav zoov ntawd. Ces nyob txog li xyoo ntawd ces lawv sawv daws txawm sib yaum hais tias nyob rau thaj tsam ze lub zej lub zos ib cag ob ncig ntawd los kuj tsis muaj tej teb yuav zoo ua teb nplej noj lawm ces cia lawv mus sib yaum mus saib teb rau sab roob sab nraud rau es lawv ho sib ua luag mus ua teb nplej rau sab nraud. Lawv kuj sib sab laj li no, ces lawv kuj sib yaum tau muaj rau xya leej ces lawv thiaj li mus saib teb sab nraud no. Yeej yog tej teb mas tej yeej yog tus tus, hav dej tej los yeej yog ntshiab swb si, tej me ntses qav lauj, ntses daj tav tej mas khiav ywb yees xwb. Tej me ntses qav mas niam tawm plaws tuaj mas tej tus me txoob txho paug. Yog yus mus ua lawm es nqa npev mus nuv lawm ces yeej tsis tshaib zaub rau lub sij hawm yus mus ua teb ntawd li. Tej me nas ncuav lauj, me nas txheeb, nas hoo twm, nas liab tej ntawd los yeej quaj khij khaj xwb, ho tej me nquab nqhuab nquab nkhawb lauj, me nquab tsos tej los yeej yog quaj ib w ya plhij plhawj xwb ces kub siab tshaj plaws li. Cov teb los av kuj zoo thiab, teb mas yeej yog teb yeeb teb av dub nciab xwb. Me nas me noog tej los yeej ya plhij plhawj ho quaj vig vwg xwb, quaj zom zaws xwb. Ces lawv rov qab los tsev ces lawv thiaj li npaj poj niam me nyuam sawv sim cuab yeej cuab tam, me taus me txuas me mov noj, lauj kaub tais diav pam vov chaw pua. Lawv thiaj li mus ces lawv mus li 9 yig los 10 yim tiam na, ces lawv thiaj li mus ib hnub yeej vim hais tias coj poj niam me nyuam thiab ces yeej yog mus ib hnub 3 moos ces thiaj li txog. Tab sis mas cov me nyuam me no ces lawv tsis coj ces lawv ho coj cov uas zov tau thiab lawv ho coj cov uas tseem nkag nkag los me nyuam, cov tseem nkag nkag lossis yog cov uas tseem tseg tsis tau mis ntawd ces kuj coj mus ces lub niag sij hawm ntawd ces ib pob pam ev ntawm nruab qaum los yog ib hnab txhuv ev ntawm nruab qaum los tus me nyuam yeej tseem caij rawv nrawm xwb qwb. Ces thiaj li hnyav hnyav ces thiaj li mus ntev ntev thiaj li txog na. Lub niag sij hawm ntawd ces lawv thiaj li mus ces yim neeg uas yim ntawd mas yog Hmoob Yaj na. Ces nkawd ib niam txiv tus tij laug uas hlob ntawd na, es muaj peb tus ntxhais ntawd na, ces nkawd ib niam txiv nkawd ho tsis tau mus, ces thiaj li cia tus ntxhais nrog tus yawm laus mus xwb na. Yeej vim hais tias tus tij laug ntawd ces ob tug muam ces twb yuav txiv tas lawm nti uas hais ntawd lawm, tab sis tus muam yau no ces nws ho tsis mus, tab sis nws ho mus tus muam hlob, tab sis tus muam hlob no ces nws ho muaj me nyuam me thiab ces ho tsis mus thiab ces cia tus yawm yij mus xwb na. Cia tus yawm yij mus xwb ces mam no nws ho tso nws tus ntxhais, ib niam txiv ntawd tus ntxhais nrab nrog tus yawm yij mus ces yog ntxhais thiab yawg laus os. Ces hnub qab tso nws niam thiab nws txiv uas yog no tus dab laug mam li mus, mam li lawv qab mus na, rau qhov hnub ntawd nkawd npaj tsis yeej ces nkawd tsis tau nrog lawv mus. Ces lawv thiaj li mus ces mus txog chaw ces lawv kuj mus ua cov niag tsev pheeb suab ces tsis yog tias ua ib leeg ib lub na. Cov ua ob yig peb yig no ces lawv ua ib lub niag loj loj, ib niag kab ntev ntev ces lawv sawv daws pw hauv xwb, yeej vim tias tsaus ntuj ces yeej ntshai ntshai tsov. Lub niag sij hawm ntawd cov niag tsov las nees uas tej laus hais ntawd los yeej tseem tshuav, yeej tseem muaj, cov niag hneev mas luaj nkaus ncauj ntim li uas tej laus hais hais ntawd los yeej tseem muaj. Tab sis cov ntshai tshaj plaws no ces lawv cov niag tsov txiaj mam na, cov txiaj mam no mas cov hluas tam sim no mas ntshe yuav tsis paub cov niag tsov txiaj mam ntawd lawm na. Lawv hu ua cov niag tsov txiaj mam, cov laus hais ntawd no mas nws tus tsov ntawd nws txaij ib lub ib lub, nws txaij no ces cov niag txaij dub ntawd mas nws luaj nkaus li lub txiaj mam laus os, lub txiaj kis laus ntawd na. Ces lawv hu ua cov niag tsov txiaj mam no, cov laus hais li ntawd ces cov hluas tam sim no ntshe yuav tsis paub lawm, yog cov laus cas los yeej paub cov niag tsov txiaj mam ntawd. Cov niag tsov txiaj mam ntawd mas yeej txaus txaus ntshai thiab lawv hais tias pheej los thau thau twm tawm thiab no ces yeej yog ntshai ntshai kawg. Ces lawv thiaj li ua cov niag tsev ua ib cab ntev ntev ua ntawd ces lawv mam li los pw ua ke hauv es thiaj li tsis ntshai no. Ces ob yig peb yig pw sab tim no, ces ob yig peb yig ho pw rau tig rau tod, ob yig peb yig ho tig rau tod ces rauv taws rau nruab nrab. Ces nyias mam li rauv nyias taws ces mam li ua ke noj hauv xwb ces cov niag tsev pheeb suab no twb nyob puag ncig tas lawm, ces thiaj li tsis ntshai no na. Ces hmo ntawd lawv mus npaj npaj tau tsev ces niag ntxhais ntawd los niag dab laug uas ntawd los nws kuj xav hais tias yog nws yawm yij xwb ces tso tus ntxhais mus los tej zaum nws yuav tas niam tas txiv xwb ces yuav tsis muaj pluaj siab uas yuav deev tus ntxhais thiab no ces kuj siab loj thiab mas. Ces zaum no mus ces hnub hmo ntawd ces lawv cia li ua tau tsev ces niag ntxhais tias, Ub, yawg laus, kuv tsis paub ua tsev ces yog koj ua tau tsev ces ntshe kuv nrog koj pw xwb pob no ces yawg laus tias, Ab, kuv ua tau ces yog pw no los wb tsis pw hauv no xwb mas twb tsis muaj neeg ua pw ua rau koj pw ne, ces kuv ua tau ces pw hauv no xwb. Tham li ntawd ces niag ntxhais tseem luag nyuj nyav os, ces ua hmo noj tas ces ub mus pw ces thaum ntej mas nyias vov nyias pam os. Nyias vov nyias pam ces dhau qhov ntawd mus ib chim tsaus ntuj ces nkawd cia ib tag hmo ces cia li 11 daim pam xwb lauj. Ces ub cov neeg saib ua cas nkawd ho ua li ntawd los yog nkawd ib txiv tub cas nkawd ua li ntawd ces lawv kuj kav liam thiab. Tab sis mas hmo ntawd ces niag yawg laus thiab niag ntxhais ntawd twb tau tshuaj qab los lawm na. Ces nkawd tau tshuaj qab los lawm ces dhau qhov ntawd mus ces nkawd cia li noj ua ke pw ua ke li ntag lauj. Ces hnub qab ntawd ces niam txiv ho tsis tau tuaj thiab ces twb yog hnub thib peb ces niam txiv mam li tuaj ces niam txiv mam li ho mus npaj tau ib lub niag tsev rau lawv pw ces lawv ho mam li mus pw lawv lawm ces ho tsis nrog niag yawg laus pw lawm os. Ces lawv luab luab teb tas lawv rov qab los lawm. Tab sis dhau qhov ntawd los mus lauj no ces niag yawg laus thiab niag ntxhais nkawd ces nkawd yeej nyiag nrhw txoj me kev sib ntsib yam kev yam ncua mus nqa dej los yeej yog sib ntsib mas yeej npaum nkaus li kev nkauj kev nraug li lawm ntag na, tsis paub hais tias yog txiv tub li lawm lub niag sij hawm ntawd. Ces nkawd thiaj ua li ntawd ua li ntawd ces ub zej zog muaj ntsis hais lauj ces tus phauj thiaj li hais rau tus ntxhais hais tias, hnov zej zog teb chaws hais tias koj yawg laus neb sib tham ua nkauj ua nraug no ne, koj tsis txaj muag los ua cas twb yog koj niag yawg laus es koj tseem mus tham thiab no. Ces nws tias, Ub, es kuv twb tsis tau tham ne. Ces txhob dag dag li koj, zej zog teb txog txij zej zog teb chaws hais ces twb yog dhau cai hwv lawm, es koj tseem mus tham koj yawg laus thiab, es tsis txaj muag rau kuv los cas no ces cem cem nws os. Tab sis xyov tej niag poj niam ntawd thiab tiag, yus ho tsis hais yus niag txiv thiab lauj, yus ho mus hais cem niag ntxhais thiab xwb lauj. Ces niag txiv ces nws ho tsis cem li ces nws cia li mus cem niag ntxhais li ntawd, thawj zaug li ntawd ces niag ntxhais twb ntshaus zog lawm os. Ces nyob nyob tau muaj ib nyuag tag hli tom qab no ces yus li nkawd los sib paub ntxhiab lawm, ua li tej me nyuam yaus hais faib sib xov lawm ces zoo nkaus li nim siab nim liab khiv rau qhov ntawd li thiab. Ces nkawd pheej nyiag sib tham sib deev li na. Ces zaum ob ces niag phauj thiaj rov qab hais nws dua no, tab sis nws kuj tsis xav li cas thiab, rau qhov yus lub niag siab mas yus lub ncauj mas tias tsis tau ua li cas no, tab sis lub niag siab mas yeej ncaj li rab liag lawm xwb na. Ces nws kuj tsis xav li cas thiab, ces dhau lub niag sij hawm ntawd los mus txog rau lub sij hawm hlawv teb tas twb yuav cog nplej na, ces cov txiv neej twb mus ua tsev teb zom zaws lawm. Ces niag phauj thiaj li xav tias, Yog yuav rov mus ua teb, kuv tsis nrog niag thaub mus ces ntshe yuav rov qab mus sib daj sib deev li lauj no. Ces niag phauj thiaj rov qab tuaj hais rau niag ntxhais tias, Hais rau koj na, koj twb tus me zoo nkauj rhib li koj es cas koj ho yuav mus tham koj tus yawg laus mas kuv hais rau koj txij hnub no mus koj tsis txhob tham lawm na. Koj tseem tham thiab mas kuv qhia koj niam lawm ntag. Ces cem nws ces niag ntxhais ntawd los tsis yog niag neeg phem phem thiab os, ho yog neeg cev kheej kheej nqaij ceev ceev ho ib tug neeg loj soob xais ntsej muag kheej tsem tsawv liab tshiab tshiab ho txaus txaus nyiam thiab los mas tog yawg laus ho muab coj mus tsuav ntsuag thiab los yawg laus los yeej nyiam kawg rau qhov zoo nkauj tshaj ne. Phauj ne, phauj mas yog niag hom neeg uas daj dawb ntsej muag ntev pob tsaig zuag no, ho nws mas yog ib niag pob tsaig kheej tsem tsawv ho hom uas txiv neej ntsia es quab ncaus nrog zig ntag los hom neeg ntawd os. Tau nws yawg laus ho tham thiab. Ces dhau qhov ntawd ces nws tseem txaj txaj muag ces ua tsis tau li cas, rau qhov niag phauj hais ntau zaus lawm ces nws thiaj li tos tos nws niam nws txiv lawv mus ua teb tas lawm, mus rov nroj cog nplej ces npam no nws tsis mus lawm os. Ces txaj muag ces lawv lub niag zos ntawd mas yeej muaj cov niag tshuaj kuab taw hnyuv ntau ntau ces nws thiaj li mus xav tias zoo no ces ntshe zej zog teb chaws hais npaum ces yus tseem nyob los ntshe yuav tsis muaj hluas nraug tham ho yus niam txiv los yuav paub tas lawm ces txaj muag ces ntshe tuag zoo tshaj lauj no ces nws thiaj li mus de tau cov niag ntsis tshuaj kuab taw hnyuv coj los noj tab sis nws ho de tsawg ces nws los ces de thaum uas lub niag sij hawm uas npaim 2 moos yuav tsaus ntuj ntawd ces ho tshuav nws niam hluas nyob no. Nws niam laus mas nws yuav nws txiv lawm, nws mus ua nws noj lawm, nws mus nyob nws lawm, tab sis ho tshuav tus ntxhais nrab no thiab tus niam hluas me nyob no, tus niam hluas nkauj ntxawm nyob ces los ces ua li cas zaum no nws ho niag ntsej muag ho txawv txawv ho niag qhov muag o o ho niag ntsej muag cia li muaj ntsis dub lawm ces nws niam hluas thiaj tias ua li cas es koj ho ntsej muag zoo nkauj na? Thiaj nug nws tsis teb, nug tsis teb, nug tsis teb li ces nws cia li khiav mus rau pem nws phauj ces thiaj hais rau nws phauj, nws phauj tsis mus teb thiab os, nws yawg los mus thiab xwb ces nws phauj los nws me nyuam tuab tuab thiab mas ces mus tsis tau teb thiab ces thiaj nyob tsev ces nim no yawg laus thiaj mus tham niag ntxhais thiaj mus deev niag ntxhais thiab los mas thiaj khiav rau pem nws phauj ces hais nws phauj, nws phauj tua saib ces ub, yog nws ntsej muag twb nce tshuaj tas lauj. Ces mam li mus hu cov zej zog cov txheeb ze uas tsis mus teb nyob tsev ntawd tuaj pab muab txhaus ces nws muab txhaus txhaus cawm cawm ces nws ho ciaj tsis tuag thiab os. Yog no tsis tuag thiab ces nws kuj zoo rov qab los tab sis mas lub ntsej muag ces nws tsis tshiab li qhov qub lawm na, tsis tshiab li qhov qub lawm. Ces nyob nyob nyuag ntu tom qab no, lub niag sij hawm lawv twb cog cog nplej lawm mas, twb cog cog nplej lawm. Ces lawv thiaj li, zaum no lawv thiaj li mus cog nplej na, cog nplej ces zaum no nws phauj los mus thiab. Ces nws mus sib pauv zog cog nplej ces nws phauj los yeej xav rawv hais tias, yus niag ntxhais no ua cas yuav tau yus niag txiv lub niag cev nraug xwb ntawd tas li thiab lauj. Es nws sawv qhov twg los ntshe niag ntxhais nws yeej paub yus niag txiv lub niag cev nraug xwb ntawd tas li lauj no ces nws xav li cas los yeej mob mob siab thiab. Ces zaum ntawd ces nws thiaj li los rau nplej ces thiaj xav los ze ze ces thiaj hais rau tias, koj yuav tsum lees cai hais tias yog koj yawg laus na, koj yawg laus ces yog koj txiv ib yam li na, koj tsis txhob ua li ntawd no ces cov niag poj niam uas rau nplej ua ke ntawd muaj leej puav kuj hnov thiab ces lawv thiaj li mam sib tham lus ntxhi ces txaj muag lauj no lauj. Ces ho tom thawj mov tas thiab lauj. Ces lawv cog nplej hnub ntawd ib hnub cas yuav tsaus ntuj ces nws niam thiab nws txiv tias kom nws rov qab los tsev tso es nws los ev qho txhuv tso, nws rov qab tuaj mus no ces nws mam li ev txhuv tuaj rau lawv noj no. Ces nws phauj los txhuv ho tas thiab no ces nws yawg laus ho tso nws phauj los thiab ces nkawd thiaj li los txog tsev ces hnub qab ces nkawd tuav com ib hnub, nyias kuj tuav nyias com thiab xwb os. Ces hnub tom qab ces hnub qab ntawd yav yuav tsaus ntuj ces nws phauj thiaj rov qab hais rau thiab no. Rov qab hais rau tias kom nws tsis txhob ua li ntawd, cheem tsis tau ncha lub teb lub chaw, lub teb lub chaw tsis pom tsis paub ces kom nws tsis txhob ua li ntawd, txaj muag rau teb chaws dhau lawm. Nkawd sib sib deev li ntawd ib ntsis ces ho muaj me nyuam thiab lauj. No ces thaum muaj me nyuam lawm ces yuav txaj muag rau lub teb lub chaw, ces kom cia li tsum tsis txhob ua li ntawd. Nws phauj kuj mus hais li no rau, ces xav li cas los txaj muag. Ces nws tsis paub ces tias twb sib deev li no los tsam tsis ho muaj me nyuam yuav ua li cas lawm no. Ces nws lub siab xav mas nws xav li ntawd xwb na. Ces txoj twg los ntshe txoj tsis zoo li lauj no ces cia li xav tias mus noj tshuaj no ces thaum hais tas li ntawd nyias mus nyias tsev tas ces nws cia li txiav tau peb nploog ntawd uas yog peb nploog xov txheej ces nws thiaj li mus rau tom tsob niag tshuaj khuab taw hnyuv uas thaum nws de ib zaug noj ntawd. Nws thiaj li mus khawb hauv ces nws thiaj muab peb nploog xov txheej mus faus rau hauv ces nws thiaj li hais rau tsob niag tshuaj khuab taw hnyuv hais tias, hais rau koj na tshuaj khuab taw hnyuv na, zaum no yog kuv rov qab tuaj de koj noj ces koj ua kom lawv txhob cawm txhob tau kuv li lawm os no. Ces nws hais li ntawd tas nws muab faus rau nws los tsev. Ces ib me chim nws pub qaib pub npua tas thaum ntawd ces ho tso tseg nias muab hais rau quav qees lawm tus no nkawd nkawm niam txiv ntawd ces nkawd li ntxhais nws yog peb leeg ntawd na yom. Tab sis mas txog peb leeg ntxhais ntawd ces tus hlob tsuas mus yuav txiv xwb ho tshuav tus nrab thiab tus yau no, tshuav tus nrab thiab tus nkauj ntxawm na. Ces ho tseg uas ib niam txiv mus lawm no ces ho tseg tus ntxhais nrab thiab tus nkauj ntxawm ntawd nyob na. Ces nkawd thiaj li pub qaib pub npua tas ces ua me ntsis hmo noj ces nws cia li pawv lawm no na. Pawv lawm ces nws thiaj li mus, tus ntxhais yau ntsia mas nws pawv lawm os, tab sis nws twb mus de tsob tshuaj ntawd lub sij hawm uas tsaus ntuj dub ntawd noj lawm ces nws de ntau lawm lauj. Ces nws mus noj tas ces nws rov qab los ces cia li nce chaw pw ces tsis da dej li na. Ces pw ib hmo tag kis ces ua cas pom kev los niag ntxhais tsis sawv, niag niam laus tsis sawv los ua tshais li. Ces nkawd mam li khiav mus xyuas na, yog nws twb txhav tas lauj, ntsej muag ces nce tshuaj tas txhav tas li lawm. Ces nws mam li, tus ntxhais nkauj ntxawm ntawd mam li khiav rau puag pem tus phauj ces mam mus hais tus phauj tuaj ces yog niag ntxhais twb xiav tas lawm lauj. Ces nws mam li qw zej qw zos cov nyob ces lawv mam khiav tuaj xyuas ces twb pab tsis tau lawm, xyov nws twb tuag nws puag thaum twg lawm. Ces lawv mam li muab thau los rau tom hauv plag no, muab hais rov qab qees nws tsis yog peb tus ntxhais xwb ho tus tij laug uas yog nkawd txiv mas yog yus tau plaub tus ntxhais, tus hlob ces nws yuav txiv lawm tab sis mas yog tshuav peb tug no. Ces peb tug ntawd ces tus thib ob no ces yog tus uas tham deev tus yawg laus ntawd, tshuav ob tug yau thiab. Ces mam li mus hu zej hu zog tuaj ces lawv mam li tuaj txog ces lawv mam muab thau coj los rau tom hauv plag no ces twb txhav tas twb tsis zoo kho khaub ncaws rau hnav ces lawv mam li mus tshawb khaub ncaws, lawv mam kho khaub ncaws rau hnav ces cov nyob no tsis mus ua teb ces mam li mus nrhiav txiv qeej txiv nruas, nrhiav txiv taw kev tub qav tub num no, thawj lwm tub ncig. Ces zaum no tus yawm yij yau ntawd ho tsis nrog lawv mus ua teb rau thaj tsam pem, nkawd mas muaj liaj ces nkawd ho tsis mus os. Ces mam li hais rau tus yawm yij nkawd mus, tus yawm yij ntawd mas yog ua tus thawj tswv zos thiab ne. Ces tus yawm yij ntawd mam li mus ces mus txog puag pem ces no txog ntawm tsev ces niag tus yawm yij ntawd niag dab laug uas tus ntxhais noj tshuaj ntawd txiv no mas yog ib niag neeg heev heev na, siab luv luv tshaj plaws li os. Nws hnov ib qho dab tsi mas nws tsis mloog qab taug hauv xauv li ntag, yog lawv tham li ntawd lawm ces muab tus niag neeg uas tuaj qhia ntawd ntawd yog nws tuaj qhia xwb los cem nws li ntag no ces leej twg los yeej ntshai ntshai na, tus niag hom niag neeg coj li tias yog ntawd na. Ces yog mus ces yog xav tias ua li cas los ntshe dab laug yuav cem li ntag, zoo tsis zoo dab laug tseem ntaus kuv thiab no ces mus txog ces nkawd niam txiv kuj tsis nyob lawm, nyob tim teb lawm ces nkawd mus nyob hauv tsev ces nws tseem mus haus luam yeeb hauv ces nkawd nyob tim teb ntsia no ces yog nws ces nws niam dab laug thiaj li los ces dab laug tias, Ub, yawm yij, koj ho cia li tuaj txias zias li ko, koj muaj hauj lwm dab tsi koj ho tuaj los yog koj lam tuaj saib wb xwb os? Yawm yij tias, Laj muaj dab tsi os, es cas dab laug ho tsis tau los? Thiaj teb tias, Ib pliag dab laug mam li los, yog koj tuaj lawm ces tej zaum dab laug los no ces kuj tsis hu dab laug thiab, dab laug mas nyob tim teb ntag. Ces ntawm lub nyuag tsev ntawd no rau tim qhov niam dab laug lawv ua teb tid no ces ib nyuag ncua muag li uas 100 mev thiab os. Ces nyob nyob ces niam dab laug thiaj li los maj mam xuab taw los ces niam yij thiaj qhia niam dab laug tias, Niam dab laug, hais tias tsis muaj no tab sis yeej muaj es kuv thiaj li tuaj es tswj dab laug neb tus kheej zoo zoo es kuv yuav tham me ntsis lus qhia rau neb na. Neb tus ntxhais ntawd mas txiv laus nkawd tau sib tham ces niam laus tuaj mus cem nws ces nws ho tau mus de tshuaj noj ces nws tsis zoo lawm. Mas kuv tuaj no no ces yeej yog tuaj hais dab laug neb mus tsev na. No ces niam dab laug cia li nthe ib niag suab nrov nrov tias, Puas muaj tiag li ntawd mas koj dag los tiag, es nws nim tuag lawm ntag no na. No ces dab laug hnov, dab laug nyob tid dab laug twb yuav los es dab laug hnov ces hais tias, Ub, yeej muaj tiag ne niam dab laug na, kuv yeej tsis lam hais ua si, yeej yog muaj tiag tiag kuv thiaj tuaj no. Ces niam dab laug cia li khiav ncaj qha mus hais rau dab laug tias, Yawg thaub, cia li tso teb tseg, wb cia li mus tsev os, wb niag ntxhais, niag yawg laus no muab tham tham muab deev deev noj tshuaj tuag lawm no, koj cia li los no. Ces yawg nthe ob peb suab tod tias, Puas yog tiag mas? No ces niam dab laug tias, Yawm yij hais li ntawd ces yeej tsis muaj los mas no. Ces niam dab laug thiaj li los ces dab laug los ces mas dab laug txog tom tog tsev ces dab laug cia li khaws nkaus ib niag qws ntev nkaus li uas ib npab ntau ntag os, luaj nkaus li ko txuas. Ces ub, yawm yij ntsia ntshe dab laug yuav los ntaus yawm yij ntag. Ces yawm yij nres nroo ntawm qhov rooj, yawm yij mas nws loj siab os, dab laug mas nws me, tab sis dab laug ho laus lawm no, yawm yij mas tseem yog nws khov kho ua 35 36 xyoo xwb ces yawm yij tseem khov kho xwb na. Ces yawm yij yeej xav tias yog los los ntaus los kawg yawm yij yuav thaiv laib thiab no, ces yawm yij yeej npaj yawm yij tus kheej thiab. Ces dab laug los ces txog ntua ntawd ces ho muaj ib lub niag phawv nyob rau ntawd ces nws ho tsis los tsev ces dab laug cia li lug cia lub niag phawv nws rau sab nrad. Txoj nws kev uas tuaj nram zos tuaj no ces tuaj nram qab tsib taug nrad tuaj los ces dab laug cia li lug kiag rau nrad ces dab laug taug kev ces dab laug pais li lauj. Ces xav tias tseem npaj tias seb dab laug los dab laug nqa qws dab laug yuav ua li cas rau kuv no. Tab sis dab laug cia li taug kev ncaj qha li lawm ces niam dab laug tias, Ub, yawm yij, ntshe koj dab laug cia li mus li lawm los cas? Yawm yij tias, Ntshe mus li ntag ho. No ces npaj npaj pais no ces tsis nqa dab tsi li ntag, niam dab laug cia li nthos nkaus lub niag kawm ces muab rab niag liag pov rhees rau hauv xwb ces lub niag qhov rooj xauv kiag ces nkawd cia li los ces nkawd maj nrooj raws dab laug los ces dab laug tsis hais ib lo lus li ntag. Los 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 txog ntua tsev ces lawv mas ua ntshoo nroo, yeej tuag lawm tiag tiag, yus mus teb los lub niag tsev ces suab qeej suab nruas nti nti ntwg ntwg ces nyuaj siab tshaj plaws chim siab tshaj plaws. Ob niag ntxhais me ces qawm liag tias, Kuv niam thiab kuv txiv, neb mus, wb niag niam laus tuag lawm os, wb tsis muaj niam laus lawm lauj no. Ces dab laug yeej poob peev xwm tsis quaj li ntag, kua muag tsis poob li tab sis niam dab laug tso sab tsa suab hlo quaj ces dab laug quaj quaj txaus ces dab laug tsis quaj li ntag na. Dab laug ncig yees mus hauv tsev ces ncig yees rau tom ub tom no xwb ces lawv yeej hais tias niam dab laug mas yog ib niag neeg siab luv luv ces lawv cov poj niam me nyuam uas tsis muaj lub dag zog khov kho ces lawv yeej tawm tag nrho nraum zoov li ntag os. Dab laug ncig yees rau tom ub tom no ces nws yawm yij ntawd ntshai ces nws yawm yij uas deev niag ntxhais na ntshai ces nws tawm plaws khiav ces thaum ntawd los lawv cov nom cov tswv yeej tuaj ob peb leeg hauv rau qhov tias nws tuag no tsis yog tuag mob tuag ntsaj ho yog tuag plaub tuag ntug xwb ne, tuag txoj kev sib deev noj yeeb noj tshuaj xwb ces yeej yog plaub yog ntug xwb ces dab laug los yeej yog ib tug neeg zoo li ntawd ces lawv yeej ntshai. Tsis tas li ntawd los dab laug yeej muaj rab puav niag phom nyob rau hauv tsev thiab ces lawv yeej ntshai tias tsam dab laug los ces dab laug xuas phom xa yawm yij ua nws yawm yij quav tshau lug thiab no ces lawv yeej tus twg tus ntshai ces lawv yeej npaj cov txiv neej yawg khov kho uas cov loj tshaj dab laug nyob hauv tsev thiab xwb ntag os. Piav yeev tom ub tom no ntag lauj, ces niag ntxhais ces yeej tsis quaj li ntag. Ces niag yawm yij mas ntshai tshaj plaws li nrhiav kev nkaum xwb ntag tab sis mas yawg kuj tsis ua li cas thiab. Ces nyob nyob ib chim tsaus ntuj ces lawv saib niag dab laug kuj tsis ua li cas ces niam yij thiaj li tuaj ces tab sis mas yawm yij tsis muaj cuab kav mus fim dab laug li na, rau qhov hnub no yog hnub kub kub nruj nruj lawm ces yog mus nrog dab laug tham ces dab laug rho tw taws xa xwb no ces yeej yog ntshai tshaj plaws li thiab ces tsis muaj kav mus fim dab laug li ces zaum ntawd xyov yawg ntsia ntsia tsis pom dab laug lawm ces thiaj li mus tuaj mus zaum ntawm ntug cub ces dab laug pom ces dab laug nkag plawv nraum zoov los txog ntua ntawd ces ntsia yawm yij nyob ntawd tab sis niam yij tsis ntsia niam dab laug tsis pom dab laug. Ces niag dab laug cia li tib plhaw mus khawm nkaus nws yawm yij ces nws yawm yij ib ce mas tshee hnab, nws yawm yij mas ho neeg ua, yog ib nyuag siab zog dab laug thiab tab sis ho neeg uas txha loj loj es tes taw ntug ntug os. Ces yawm yij mas ntshai tsis ntshai mas ces rig mas laim ntoos xwb ces niag dab laug thiaj li khawm nkaus li yawm yij xub pwg ces hais yawm yij tias, Yawm yij, ua li cas koj yuav txuj kuv saib tsis taus kuv ua luaj li, koj twb tau kuv tus muam lawm los koj tseem yuav mus deev kuv tus ntxhais ua kuv tus ntxhais tuag kuv thiab. Es kuv tus ntxhais no nws zoo nkauj npaum li cas rau koj es koj ho yuav tsis saib kuv li es koj ho yuav mus ua kuv tus ntxhais tuag kiag li ntawd no, li hnub no koj ho siab nqig lawm los koj ho xav li cas lawm? No rau dab laug xwb os. Ces dab laug thiaj li tig hlo los ces dab laug txhos caug ntua pem hauv av ces mam li thov yawm yij ces yawm yij kuj tsis ua li cas, dab laug kuj tsis ua li cas rau yawm yij thiab os. Ces nkawd thiaj sib tham zaum no ces nkawd ho sib tham nkawd ces lawv cov niag ib co ob ncig ho ntsia lawm xwb na. Ces zaum no dab laug mam li mus quaj dab laug niag ntxhais ces niag yawm yij mam li mus nrog dab laug quaj dab laug niag ntxhais ces ob niag cia li mus quaj ob tug niag xu siab ntsuav pem niag ntxhais. Ces dhau ntawd mus rau hnub thib ob los yog hnub thib peb uas lawv muab qhua txws ces li cas los tus ntxhais yeej lwj zuj zus lawm xwb, ntsuab zuj zus lawm xwb ces chim siab dhau lawm. Ces niag yawm dab laug cia li nkag plaws tom txaj ces rho loo rab niag phom los mus xa peb teg nrov ntwg rau puag saum tsev, cov tsev mas vov nqeeb xwb na. Ces tawm plaws los mus ces cov niag neeg khiav ib tsaug rau nraum zoov ces muaj ib yawg Hmoob Yaj, yog ntawd mas Hmoob Yaj tab sis mas ib yog Phub Loos ntawm Toj Xeem thiab ces yawg thiaj li hais tias, Au, yog tsis mus txeeb rab phom mas ntshe lawv nws yuav muab cov neeg tua li lauj no ces nws thiaj tib plhaw mus, nws yog ho neeg loj loj siab siab thiab ces nws tib plhaw mus zuav zog rab niag phom, tuav nkaus lub niag ntsis phom muab nws taw kiag rau saum ntuj ces nthov nkaus lub niag kib teeb phom rub ces niag dab laug kuj chim dhau heev kuj lam tua thiab xwb mas ces kuj cia li tso plhuav rab niag phom rau tus yawg Hmoob Yaj ntawd ces nkawd thiaj li muab rab niag phom txeeb kiag coj mus cia nruab zog lawm. Ces nws dab laug quaj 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 txaus ces dhau qhov ntawd nws thiaj muab, no, nws yawm yij thiaj li rho nyiaj coj los mus them nws ntxhais nqi taub hau, coj los mus rub ntees nyob rau ntawd. Nws ntxhais ntawd ces yog nws yawg laus yog tus nta tag nrho thiab. Nws tseem ho tshwm nyiaj coj los mus kho neej kho tsav, kho kev txwj kev laus thiab ces dhau qhov ntawd ces hnub qab ces lawv thiaj li muab tus ntxhais ntawd coj mus sam sab uas yog coj mus pov tseg lawm. Ces dhau qhov ntawd los mus lauj, ces lawv lub teb chaws ntawd los lawv ho nyob tau ib ob xyoos tom qab no ces lawv lub teb chaws ntawd los yeej ciaj ciaj quav poj quav pwm thiab ces lawv thiaj li nrhiav kev khiav los mus nyob rau sab puag nram Npab Xob Na Xu puag nram no lawm. Nyob rau thaj tsam ntawd lawm lauj, ces mam no tus ntxhais hlob thiab ob tus ntxhais yau, tus ntxhais thib ob ces tuag lawm ces tshuav ob tus ntxhais yau nrog tau tus ntxhais hlob ces tus yawm txiv ntawd los ho tsis muaj tub thiab ces tus ntxhais hlob cia li los yug yawm txiv lawm, rau qhov ob tug niam hluas lawv, ob tug ntxhais yau tsis tau muaj txiv thiab. Ces lawv thiaj li ua ke los mus nyob rau nram no. Ces dhau qhov ntawd los mus ces tus ntxhais nrab ho yuav ib tug txiv lawm, ces ho cia li tham tus txiv, muaj ib tug hluas nraug los mus tham tham ces ho yuav tus txiv ntawd lawm. Ces thaum nkawd nyuam qhuav sib yuav tau ces nkawd kuj sib sib hlub kawg. Tau ib nyuag xyoo ces nkawd mas sib ceg li sib ceg xwb, niam tau niam ntse txiv tau txiv ntse ces sib ceg li sib ceg xwb lauj. Ua dhau qhov ntawd ces nws txiv cia li mob na, nws txiv cia li mob mob ces kho tsis zoo kho tsis zoo li ntag, kho li cas los tsis zoo li ces ua dhau qhov ntawd kuj tsis tuag thiab os, ces lawv cia li muab yeeb coj los mus rau haus. Muab yeeb rau haus na cia li ntxim yeeb ces cia li haus yeeb ces haus ib pluag tas ib pluag tuaj, ib tom tas ib tom tuaj ces ho haus tus niag mob zoo ces quav yeeb lawm lauj. Mas no quav yeeb lawm ces nws cia li tsis ua noj tsis ua haus ces nyob ces poj niam cem los nws yeej tsis muaj pob ntseg. Ces nyob nyob ces nws kuj yug tau peb tug me nyuam. Ces tus tub thib ob thiab tus ntxhais hlob ces ho ua taug luag lawm na. Ces nkawd ho txib tsis tau mus ua teb li ces nws niam ho coj ob niag me nyuam thiab nkawd mus ua teb xwb. Ces lawv mus ua ib hnub teb los ces lawv da dej tas ces lawv mus pw lawm, lawv tsis quav ntsej ua hmo noj li ces yawg mas yawg haus yeeb ces thaum poj niam npaj tshais noj pub qaib pub npua, npaj tshais noj mus ua teb ces yawg ces tuaj dab ntub ntxiag tsis quav ntsej. Tab sis poj niam mus dhau teb lauj no ces 9 moos 10 moos ces mam li sawv los haus yeeb. Sawv los haus yeeb ces kho kho siab lauj, tsis tau poj niam ib lo lus zoo li ces kho siab, nco tej me qub hluas nkauj mas nco tshav ntuj nrig. Thaum tej me hluas nkauj nim lawv yuav yuav yus nim tib tib lawm, es cas zaum no yus tau yus tuag nim yuav cem yus mas cem coj dab coj tsov, cem coj kev ploj kev tuag xwb. Kho kho siab ces sawv los mus taws teeb haus yeeb ces muab pw ua ntsais ces sab ceg sab hauv ces muab nkhaus los mus khaum sab saud, ho sab saud ces txheem ua nkhaus tsem tsawv ces sab tes ua tuav tus yeeb tseeb dov yeeb no ces tseem chob ib qho yeeb los muab tso kiag rau saum hauv pliaj ces hais kwv txhiaj seev nyees lawm. Hais ib zag kwv txhiaj haus ib kab yeeb, hais tas ib zag kwv txhiaj haus ib kab yeeb, haus haus yeeb ib chim 4 moos. Poj niam me nyuam los ces txog tsev ces yuav tsaug zog, tsis quav ntsej pub qaib pub npua li ntag. Ces nws los ces poj niam me nyuam los ces los da dej tsuag tsuag ces pw xwb ntag, tsis quav ntsej pub qaib pub npua ua hmo noj li ces yuav pw pw 5 tawm 5 moos tawm 6 moos ces mam sawv ces mam mus tsuav zaub npua pub qaib pub npua thaum tsaus ntuj ntawd. Ces yawg mam li los rauv taws ua mov rau hauv ces lawv nyob niag zos ntawd mas yog dej nyob ze ze qab zos xwb ces muaj muaj ntses thiab. Cov niag ntses ntawd ces yeej yog ntses keem lauj, ntses keem dub lauj, mus rau ntses dawb ntses ntxeev kev ntawd lauj xwb os. Ces ua mov rau hauv ces mam li nqa vas mus ntaus ntses. Yawg los ib nyuag neeg mam mam ntses thiab, yog tsis mus nrhiav xwb, yog mus nrhiav ces zaub ces yeej yog noj nqaij xwb os. Mam li mus ntaus ntses ces mus ntaus ntses los ces mam li coj los phais ces muab me quav iab me qe ua qab qab rau me txuj lom txhij txhij, xyaw me quav ntses ncu qab qab ces no ua tau siav lauj ces mam li muab rau tib si tiav tiav rau ntawd ces kaw qhov rooj, ntaus aub tawm rau zoov kaw qhov rooj rau ces mam mus tsa poj niam. Mam li hliv dej ntxuav tes ces mam mus tsa poj niam, poj niam mam li sawv tsa me nyuam, tus twg tsis hnov muab tsaws los puag, ntsaws mov rau noj. Ces poj niam me nyuam mam li noj mov thaum 11 12 moos ib tag hmo. Ces lam ua lam ua lub neej li ntawd ces tus poj niam hais tias twb tsis pab yus ua teb ces cia muab nrauj, no los lub niag zos tsawg tsawg xwb ces nrauj tsis muaj tus yuav yus thiab. Tsis tas li ntawd los ntsia luag tej haus yeeb ces luag nim yuav haus yeeb tiag tiag, ntshe yog yus muab nrauj lawm ces ntshe yuav tsis muaj tus ua zaub ua mov es tsa yus noj mov tej twb tag hmo ntawd lawm, ces kuj muaj qhov khuv xim thiab lauj. Ces nyob nyob dhau qhov ntawd los mus, ces tom qab no nkawd kuj muaj me tub me nyuam loj tiav nkauj tiav nraug, ces xyov yog ua li cas tus txiv ho cia li thum tau yeeb, ces twb thum tau yeeb lawm. Tab sis mas nyob nyob ib nyuag ntu tom qab no ces tus txiv ho tau ib tug niag mob phem phem ces kho tsis zoo kho tsis zoo ces tus txiv tau tas lub neej txoj sia lawm na, ces tshuav lawv cov niam tub nyob. Niaj hnub niam no lawv tseem nyob ntsej muag liab tshiab khwb khiv khov khwb kho. Ho tus niam hluas no ces tus niam hluas nkauj ntxawm ces nws ho mus yuav tau ib tug txiv, tus txiv ntawd ces tsis yog nyiam nyiam es mam li yuav, yeej yog tias loj tiav hlaub tiav ceg tiav nkauj lawm ces tus Hmoob zoo li cas los lawv yeej nyiam, txawm lawv tsis nyiam los yog ib cim ib tsim hluas nkauj hluas nraug lawm ces yuav tau sib yaum mus ua si. Ces nws thiaj tuaj tau tuaj yaum tus hluas nkauj tus ntxhais ntawd mus ua si. Mus ua si nyiag tav su xwb ces lawv muaj ib tug niam ntxawm mas nyaum nyaum kawg li os. Lawv thiaj li muab yuam rau yuav, muab yuam rau yuav ces niam txiv no mas yog niam yog txiv lawm ces kuj tsis pom qab yuav hais txoj twg na. Ces niag niam ntxawm cia li muab niam qhi rau yuav ces nkawd cia li lam yuav ces nkawd sib, tsuas yog lam yuav xwb na, tsis yog ua nkauj ua nraug sib nyiam yuav sib yuav ho, tsuas yog lam yuav xwb, yuav raws cov laus yuam xwb ces kuj lam yuav. Nkawd yuav tau muaj ob xyoos ntau ces niam mus teb los niam tsis xav kom txiv nrog, txiv mus teb los txiv tsis xav kom niam nrog, niam ua ntej los txiv tsis xav lawv qab, txiv ua ntej los niam tsis xav lawv qab li lauj. Ces muaj ib pluag zoo los yeej tsis xav noj li, ua lub neej kho siab khwb khuav xwb, hais lus tsis sib haum li. Ces ua lub neej kho siab khuav xwb ces yeej tsis xav sib caum li. Txiv cov qub hluas nkauj los niam txiv niam seev yees, ho niam cov me qub hluas nraug los niam niam ua twj ywm hauv siab xwb ces ua ces nkawd lub neej tsis tsheej ces nkawd cia li sib nrauj. Sib nrauj ces nyias mus nyias lawm ces txiv los txiv mus nrhiav txiv poj niam raws li txiv lub siab nyiam lawm. Ho niam los niam cia li los ua hluas nkauj lawm tab sis niam ho tsis yuav txiv tau ib nyuag ntu tom qab no ces ob leej niam kuj tau ib tug niag mob ces ntshe kho kho tsis zoo ces leej niam tau tas lub neej txoj sia ces thiaj tseg nkawd ob txiv tub nyob. Ces nyob nyob nyuag ntu tom qab no ces tus ntxhais kuj cia li mus yuav txiv thiab. Ces mus yuav tau ib tug txiv ces nws mas yog poj nrauj na, tab sis nws tus txiv no mas yog txiv hluas nraug, ces nws mas tsis tshua nyiam nws txiv pes tsawg tab sis nws txiv mas nyiam nyiam nws heev li. Sim neej no nrauj txiv ib zaug los mus mas txaus nyiam tshaj plaws li, mis mas chom cees ho, pob tw mas kheej loo toos ho, puab tais nqha nrig xwb. Nws ntsia mas zoo nkauj tiag tiag li. Zej zog saib kuj tsis zoo luaj twg thiab, thaum luag los kuj tsis zoo luaj twg thiab, tab sis mas tus txiv ntsia mas zoo nkauj tiag tiag. Thaum luag los yuav txaus nyiam ua luaj, ntuj ua ntej los niam zoo hlub ua luaj li ntag. Ho nws noj mov los txaus nyiam, nws zaum los yeej zoo hlub li ntag. Sim neej no zoo nkauj tshaj plaws li lub ntiaj teb no mas tus no mas zoo nkauj tshaj plaws li ntag, nws lub siab xav. Tom qab no nws tham qhia peb os. Ces tus hluas nkauj ntawd los nws kuj tsis kam yuav yawg thiab, yawg los yog ib nyuag neeg taj tsem tsawv thiab ces nws ho tsis kam, tus hluas nkauj tsis kam yuav yawg ces ua li cas los nyiam dhau ces rov qab los mus coj ib niag kwv tij ces lawv thiaj mus hais. Lawv thiaj mus hais ces nws kuj xav mus xav los xav tias yus yog niag poj nrauj, lawv yog niag hluas nraug ces lawv yuav yus ces kuj yuav thiab los mas. Qhov nws tsis kam no ces tsam ntsis cia li hnub ces lawv yuav tias yus yog luag tej niag qub teb xwb no ces lawv tsis hlub xwb, tab sis mas nyiam npaum no kuj yuav, yuav kuj yuav. Ces thiaj li yuav tau los na. Tau los ces lub sij hawm tshiab tshiab ntawd mas zoo siab tshaj plaws li ntag. Mus cuav zos mas luag ntxhi xwb lawm, luag teb tias, Yog tau poj niam puas raws siab xav na? No mas niag tias, Kawg li lawm xwb las, yus tej neeg nkauj xwb los xyov puas yuav npaum ces tej no ces yeej qoos kawg li lawm, tsis muaj dab tsi yuav piv tau li lawm ntag lauj. Yuav poj nrauj mas thiaj li zoo siab xwb os. No mas tsim neej no zoo siab tshaj plaws li ntag, luag ntxhi xwb ntag. Lub sij hawm ntawd mas yeej tsis mus cuav zos leej twg li lawm ntag na, mus ua dab tsi los ob leeg mus ib ntxaig ib ntxaig xwb ntag. Dhau plaws lub sij hawm ntawd tau muaj ib xyoos los ob xyoos tom qab no ces ub, cas tsis muaj me nyuam lauj. Ces nkawd ho mus kho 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 nrhiav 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 tshuaj. Ces tus niam kuj tham hais tias, Ua li cas tus txiv no nws ho tsis zoo li kuv tus txiv yav dhau los? Lawv thiaj li nug, qhov no mas tham rau nws cov viv ncaus xwb na. Ces cov viv ncaus thiaj tias, Ua li koj tus txiv tus dhau los ho zoo li cas, tus no ho zoo li cas? Ces nws thiaj tham hais tias, Tus no mas hais lo lus txaj muag na, nws qhov khoom zoo li uas tsis tshua pov khawv npaum li tus qub lawm no na. No ces lawv thiaj tias, Ub, yog li ko mas tos neb tsis muaj me nyuam los yeej yog li ko na, peb tej txiv se pav npawv xwb hos. Yog tsis npaum ntawd tsis muaj li lauj, peb tej txiv se pav npawv xwb ntag lauj, khov kho xwb ntag os, mas thiaj yog txiv neej yawg hos. Tos peb muaj tau me nyuam los peb tej txiv zoo ntawd lauj. No ces, Ub, yog li ntawd mas koj tsis nrhiav tshuaj mas yuav tsis muaj me nyuam na. Nyob nyob lwm hnub zoo thaum yav hluas xwb os, yav laus ces tsis muaj me nyuam ces nyuaj lauj. No ces nkawd thiaj li nrhiav tshuaj rau na, nrhiav tshuaj xis neej rau ces ua tom qab no kuj muaj ob tug me nyuam, ib tug tub ib tug ntxhais, tus tub yog tus hlob. Ces lub niag sij hawm uas muaj ob tug peb tug me nyuam ntawd mas cov niam txiv ntawd mas thaum nkawd muaj ob tug peb tug me nyuam mas nws txiv mas tab tom sawv kev ua hluas thiab lauj. Mas yog txom nyem xwb nrhiav tsis tau nyiaj xwb, khaub hnab tsis muaj ib qho nyiaj mas thiaj li nyob tau, yog tias khaub hnab muaj txog li peb plaub lab nyiaj ces yawg muab nyiaj sib faib kiag los yog nyiag kiag nyiaj mas mus nrhiav nrhw tej me nkauj ntwb niam ntiav. Cov ntxhais ntawd los yeej khwv nyiaj nyuaj nyuaj thiab ces lawv yeej khaws xyeem muab lawv lub cev coj mus nrhiav nyiaj noj thiab xwb ces yog tsis tau nyiaj thiab tau nyiaj ces tsuas zoo li cas los lawv yeej kam thiab. Ces mus tiv tau nkauj ntwb niam ntiav ces hais tsis tau lauj, tseg tsis tau ib qho nyiaj li ntag, tau 4 lab ces faib kiag nruab nrab, tau 3 lab los yeej faib kiag nruab nrab, tau 5 lab los yeej faib kiag nruab nrab xwb ntag. Tab sis niag nkauj ntwb niam ntiav ces ib ob zaug xwb ces nyiaj tas ne, ces yauj tsis muaj ces rov qab los nrog pab niam tub noj hauv tsev xwb no. Ces ua ua ces tus niam saib lub neej yuav tsis tsheej na zoo li no. Zoo li no ces yuav yog txhob muaj nyiaj xwb mas thiaj nyob tau, yog muaj nyiaj ces yeej tsuas yog coj tej nyiaj coj mus nrhiav nkauj ntwb niam ntiav xwb, tsam ntsis ho coj tau ib tug niag mob coj los kis rau yus thiab ces tsis yeej yuav li ntag no. Dhau qhov ntawd ces thiaj li muab pheej kwv pheej tig hais los zoo li hais tsis tau nkawd lub neej thiab, niam pog los tsis tshaj plaws li ntag, nws yeej tsis pom nws tus tub phem li, nws tsuas pom tus nyab phem xwb ntag. Mas cov kwv cov tij tuaj mus hais mas tuaj mus saib mas yog niam pog yeej ua tsis ncaj lawm thiab mas lawv hais niam pog mas niam pog yeej thawv tha xwb ntag, niam pog mas yeej tsuas hais tias tus nyab no mas yog kuv saw nyiaj los, kuv muaj nyiaj saw los xwb es nyob hauv kuv vaj kuv tsev no qhov phem qhov zoo los kuv yeej paub tag es tsis nej cov ua kwv ua tij nyob sab nraud xwb es nej tsuas yog hnov hais xwb es nej hniav qhuas qhuas qab qhuas tsau li. Ua cas zoo li no cas nej ho yuav tsis coj mus rau nej tej tub yuav lawm, nej hais tias kuv phem xwb na no mas, yawg kwv tij hais tsis tau li ntag. Ho niag txiv los mus hais mas niag tias koj nim qhuas qhuas li os, koj tsis pom yus tus zoo li, niag nyab mas nrauj kiag mas nws yog Hmoob xwb os, yus tus tub mas tseem ua li cas los yeej yog yus tus tub os, koj tsis pom nim no yus tus tub twb zoo npaum ub npaum no li, tus nyab mas phem npaum ub npaum no, tub nkeeg npaum ub npaum no, taug xaiv npaum ub npaum no li, koj tsis paub koj tsis pom li los cas? Es koj nim tseem hais tias yog tim kuv phem xwb no, tsis ceev faj os, tsam ntsis ces kuv muab koj cais txaj ces koj ho yuav tuag pim ho. Nyob tsov tom laus no koj twb laus li ko lawm los koj tseem tsis pom tsis paub li los cas? Kuv hais no koj tseem cem kuv npaum ub npaum no, ntsis kuv tsis yuav koj kiag kuv muab koj cais txaj kiag xwb ntag ho. Xa li no xwb ces ua kwv tij thiab niag txiv hais tsis tau ib lo lus kiag, koj yuav hais los yuav loj xov kiam tsuab li ces yawg ua hais tsis tau ces dhau qhov ntawd los mus ces niag nyab thiaj tias niag nyab nyob tsis tau lawm. Zoo li no xwb ces ntshe lub neej yuav tsis kawg, ntshai tib qho mus kis tau kab mob los mus kis rau tus nyab ces ntshe yuav ntoog mob mus txog thaum twg ces li cas los tus nyab tsis yuav li ntag no ces tus nyab thiaj li tuaj yeem muab nrauj lawm ces nkawd ob leeg kuj yeem nyias yeem nyias ces thiaj li sib nrauj ces thiaj li tso tag nrho ob tug me nyuam rau niag txiv. Niag niam lawv kuj hais tias ob tug me nyuam no ces muab tso nruab nrab ces tus niam mus ces tus niam yuav tsis muaj chaw nyob, mus nrog neej nrog tsav xwb, thiab dhau qhov ntawd mus yuav ua dag ua zog tsis muaj tus saib ces cia tso rau niag txiv. Ces thiaj muab ob tug me nyuam tso rau nruab nrab es cia tus txiv nyob muaj vaj muaj tse ces ho muaj niam pog txiv yawg thiab ces ho tso ob tug me nyuam rau tus txiv es lwm hnub tus me nyuam ho nrog leej twg nyob los leej twg hlub no ces nkawd hlub kom txwm hnub nyoog puv 18 xyoo no ces thiaj muab tso tib si rau niag txiv lawm. Ces tus niam thiaj li mus nrog neej nrog tsav nyob tau ib nyuag ntu ces nws thiaj li mus ua zog lawm. Nws thiaj li mus ua zog lawm, ces nws mus ua zog no ces nws ho mus ua zog txawv teb chaws lawm lauj. Ces nws mus ua zog tau muaj rau lub hli xwb ces nws kuj mus tham tau ib tug Hmoob. Tham tau ib tug Hmoob ces nkawd kuj sib sib hlub kawg. Tus Hmoob mas sim neej no nyiam nws mas nyiam tshaj plaws li ntag na, nyiam ib yam nkaus li thaum nws tus txiv nyiam nws thiab ntag. Ntsia sab twg tuaj los zoo nkauj, ntsia sab twg tuaj los yeej zoo saib li ntag. Tus txiv mas ntsia ib muab nyob ib cag ntsia mas zoo nkauj tsis zoo mas ntxi ncauj los zoo saib os, ntxi muag los zoo nuam li lauj. Zoo txhua tsav txhua yam li ntag, hais lus los yeej zoo mloog li ntag, ces tus txiv mas khib tshaj plaws li yeej tsis pub nrog ib tug txiv neej tham lus li ntag os. Nws lub xov tooj mas yog hais tias tsis yog nrog tej txheeb tej ze, yog nrog txiv neej leej twg tham mas nws yeej tsis ntseeg li ntag, yog tham hluas nraug xwb mas yeej tsis pub li ntag, yeej khoo npaum nkaus li uas tseem khoob tshaj yus tus poj niam lawm thiab lauj. Ces lub sij hawm ntawd mas nkawd tseem tsis tau sib yuav, tseem khib khib los tsis tau sib yuav ces nws tseem ua ua zog ces nyias tseem ua nyias zog ces nws tseem muaj me ntsis nyiaj. Nws tseem muaj nws nyiaj siv nyob rau hauv nws lub cev thiab os. Ces tus txiv ho nyiam nws dhau lawm ua ces nws los kuj cia li tseg tsis tau thiab lauj. Ces dhau qhov ntawd los mus ces nkawd cia li sib yuav lawm na. Nkawd cia sib yuav ces thaum uas nkawd sib yuav kiag tau paub hais tias nws yog lawv neeg lawm lauj, ces tus txiv ces coj txawv hlo lawm lauj. Tus txiv coj txawv hlo lawm ces ib lo lus zoo los nws tsis hnov, ho ib qho dab tsi los nws tsis pom li lauj. Ces nws tej nyiaj ces xav hais tias ib txij nkawm sib sib hlub ces kuj muab thau me ntsis me ntsis rau tus txiv ces ho xa me ntsis me ntsis rau tej txheeb tej ze thiab no ces, tab sis mas yog txais xwb os. Ces zaum no nkawd sib yuav tau ces tsis yog lub ntuj qub li lauj, tsis yog txoj kev niam txiv thaum ua nkauj ua nraug li lawm, txawv hlo npaum ntuj thiab av. Nws nqhis dab tsi los hais tias me koj txiv, kuv nqhis yam no no, tus txiv hlo hais tias nqhis yam no ces kuj muab nyiaj yuav xwb, es kuv twb tsis muaj nyiaj lawm. Tsis muaj nyiaj ces yoo los mas, koj los yuav kuv es koj niam coj ib pob ib thooj los kuv muab siv tas cas na, koj yeej tsuas coj lub niag cev qhuav xwb as. Tsis muaj nyiaj ces yoo xwb. Ces yus ces nyob ntshaus ntsho, tsis yog yus niam yus txiv yug, yus yog niam pog txiv yawg xwb. Hnub nyiam no nyias laus nyias lawm es tsis pom qab yuav mus taij leej twg nyiaj. Niaj hnub mus ua teb los yus niam yog tub yog nyab xwb ces niam tau nyiaj npaum li cas pes tsawg lab los niam pog txiv yawg sua zog xwb. Ces xyov yog niam pog txiv yawg ho nyiam yus thiab los tsis nyiam li los yeej tsis cem ib qho tias tub thiab nyab, tsam ntsis ces neb ho yuav ntshaw yam no nqhis yam no, muab qhov no rau neb fab seeb tseg. Yam no neb nyiam yam twg ho yuav yam ntawd, nqhis yam twg los ho noj yam ntawd no yeej tsis muab li ntag. Tau npaum li cas los sua zog, tau npaum li cas los sua zog xwb ntag ces tus nyab ces nyob qhuav qhawv, yeej tsis muaj ib kis nyiaj nyob hauv lub cev li. Nqhis yam twg npaum li cas los nws yeej tsis muaj dab tsi yuav li ntag, mas nqhis mas nqhis npaum nqhis dej li los tsis muaj nyiaj lawm ces tsis pom qab ua li cas. Dhau qhov ntawd los mus xav hais tias nyiaj ntu no xwb ces nws yuav xav li ntawd xwb, ces nyob nyuag ntu mus seb tej zaum nyiaj nws yuav thim xav nws yuav hlub kuv thiab. Nyob mus los yim nyob yim phem xwb. Nyob ces luag yeej hais tias koj nyob tau los nyob, koj nyob tsis tau los koj mus koj as no xwb. Ces yuav mus los nim tsis zoo, yuav nyob los tsis zoo. Ua lub neej tsaus ntuj nti xwb. Thaum tsaus ntuj ces yus pw los nyias nim pw nyias tig rau nyias ib sab. Es yus nim xav npaum li twg los cas tsam no yus nim nkag plaws rau tauv niag pos, es yus nim tig rau qhov twg los yog nim yuav pos khawb. Cas saud es tes nim ncav tsis cuag ntuj es hauv los taw nim tsis cuag av, ua li cas los nim ua tsis tau li lawm. Xav xav ntuj teb tag hmo, lub kua muag ces nim lub poob lub raws xwb. Nruab hnub es yus nim sawv tsees nim npaj tsuag tsuag pluag tshais noj, niam pog txiv yawg tias yuav mus ua thaj teb no ces nim rau siab ntso mus los nim tsis tau tus txiv ib lo lus zoo. Nim ntsia tim tej me toj roob hauv pes, ntsia me qab ntug ntsuab ces ntuj li ntsuab ntuj li xiab, ntuj nag ces pos huab li niab xwb. Me toj roob hauv pes ces me dab laug puj daum quaj zom zaws, me kab kuv niam mas, kab nqos vias kab kuv niam mas niam quaj zom pes zaws puag tim tej, kho siab khuav. Yus nim xav txoj me kev tuag mas nim to tog kev mas nim tawm plov tshauv tog xwb los nim twb tsis zoo tuag thiab. Ces yus nim tsis muaj niam muaj txiv nyob qhov twg, es yus nim hu ib tsab xov tooj rau, es taug xaiv rau tias kuv niam kuv txiv, kuv lub neej ncu li no neb puas hlub kuv no los nim tsis muaj leej twg. Nus los twb tsis muaj thiab, yus ho hu rau tej niam laus tej los nim twb tsis zoo hais li yus niam yus txiv thiab. Yus hais rov qab qees lub niag sij hawm uas nws yuav txiv no tsis ntev ces nws tus txiv, nws txiv uas yog yug nws no ces tsis muaj tus yug lawm ces nws ho mus yuav tau ib tug poj niam, ces tus poj niam ntawd ces kuj tseem hluas hluas thiab, ces tus poj niam kuj, nkawd kuj los sib yuav ces tau ib nyuag ntu tom qab no ces tus poj niam kuj muaj tau ib tug me nyuam uas yog me nyuam tub, ces nyuam qhuav txawj nkag nkag tau xwb ces leej txiv kuj tau tas lub neej txoj sia lawm. Ces tshuav nkawd ib niam tub ces nws tus kwv no ces tus poj niam los ho tuag lawm thiab. Tom qab no nws ho mus yuav tau ib tug los ho tsis tsheej tsis kiab thiab, nkawd ho sib nrauj lawm ces tus kwv los ho tsis muaj poj niam thiab ces nws ho tuaj yuav tus niam tij ntawd mus ua nws tus poj niam uas yog nkawd ho niam tij kwv ho sib txis ua lub neej lawm. Tam sim no tus me nyuam kuj twb tiav hluas nyob lawm ces nkawd tsuas ua lub neej khov kho na. Hais txog nws tus ntxhais no, nws niam thiab nws txiv ces mus li ntawd, muab hais rov qab rov quav rov qab qees los nej ho xob xav li cas. Ces nws nim tsis pom qab yuav hu xov tooj rau leej twg, txiv los tsis muaj, niam los nim tsis muaj, tsis pom qab yuav hu ib tsab xov tooj qhia taug xaiv rau leej twg mas nim kho siab khuav ua lub neej lwj siab qas ntsuav. Zaj no kuv muab los hais los xaus tso tseg txij li no xwb. Es peb cov tub cov ntxhais uas yuav mus xaiv txij xaiv nkawm los ua zoo xaiv, txawm sib yuav lawm los ua tub zoo sib sib hlub nawb mog. Luag hais tias niam tais tog txiv txais nta tshav ntuj qhab ha ces li cas los nruab qab nram ntsis yeej muaj tej lus sib cav sib ceg, nim tsis cuag li niam nkauj txhav qaib nraug txhav noog, niam hluas nkauj txiv hluas nraug es ib tug kav ib tug es ua puag thaum ua nkauj ua nraug los mus ces qhov ntawd yog qhov nim ua neej tshav ntuj tshaj plaws. Es cov tub cov ntxhais tseem yuav sib yuav ces ua zoo saib yuav thiaj li tsis nkim yus lub me neej nawb mog. Es hais los xaus li no, es lwm niaj lwm zaus yog ho npaj tau no los ho mam li rov qab tham tuaj rau peb sawv daws tau mloog ua ke lom zem ua si. Noj qab nyob zoo nej sawv daws os.